pahnihnak a tang i title fami zungzal in a hmunmi cu zeidah si? Kan Pathian bia. A sang bikmi zeidah si? Kan Pathian bia. Zeiruangah? Kan Pathian kaa i a chuakmi in zeizong vialte hi ser an si caah kan Pathian kaa i a chuakmi biatak hi a sang bikmi si. Amah tangah zeizong vialte an um dih. Government vialte amah tangah an um dih. Zeicah? Thingkung saram vialte amah tangah an um dih. Biatang ah zeicah anmah bia in sermi an si. Fapa Jesuh thawng in ser an si i a bia in ser an si dih. Bia chim i nong chuak. Nawl pek i an hong lang. A auh hna i an hong chuak. A chim hna i an hong tling. Nawl a pek hna i an rong lang. Cucu zei in kan Pathian kaa i a chuakmi a bia, kan Pathian kaa i a chuakmi biatak, kan Pathian kaa i a chuakmi a fapa. Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14. Matthai a ngan 24 35, Mark 13 31, Luke 21 33, Isaiah 48, Peter kuat khat pakhat 25, phungthluk bia 12 19 ma hi ka zawn a van kan hruai tu ding ka bia cu zeitik hmanh ah an rawk lai lo. Thingkung rap kung an rawk lai sihmanhsehlaw my words will never pass away ti. Cucaah a sang bikmi le zungzal a hmunmi cu kan Pathian kai a chuakmi lawng hi an si. Tu ka van rel cang Matthai 24 35, Mark 13 31, Luke 21 33. Van le vawlei cu an rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo ti. Zeitik hmanh a rawk lomi kan Pathian bia kan rel lomi kan ngei lomi hi is amazing si ti. Nikhat khat ah na fa nai bochan tukmi nan kal tak te la kha. Nikhat khat ah na va nai bochan tukmi nan kal tak te la kha. Thihnak nih an ṭhen te hna la kha. Kha tikah zeidah zungzal i a dong lo i a hmun zungzal mi cu hi kan Pathian bia. A rawk bal lomi cu kan Pathian bia. Isaiah 48 ram cu an car i pangpar cu an uai sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Zungzal i a hmunmi hi zuanhnawh hna a si. Zungzal i a hmunmi hi biadik chim, biadik kalpi, dirpi a si. Cucu cu miṭha mi hna khuakhannak ai tel lomi, miṭhalo hna khuakhannak ai telmi hna cu zeiti favai nih a choihmi hna bantuk an si la ti kan Pathian nih miṭhalo hna cu an lam a hrawh la ti cu. Ram hrawhmi, khua hrawhmi, minung nunnak dihmi ah i tel hlah. Cu pawl cu zei hi Pathian zei a rel lomi, a hmaan lo khuakhannak ah ai tel vemi, Pathian zei a rel lomi hna sin i a ṭhu lengmang mi, kal vemi, ding lengmang mi, zoh lengmang mi hna kha aw cu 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 hi ni timi kha cu zungzal hmunmi an si lo, thluachuah hmuh lonak an si, thil hmaan lo kalpi hlah u. Peter kuat khat pakhat 25. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun. Phungthluk bia 12 19 biatak cu zungzal in amah ning te si ko ti kha. Ai thleng bal lomi cu kan Pathian kaa i a chuakmi biatak. Pilat sinah Jesuh nih a phi a pek lomi cu zungzal i amah ning te a si komi Jesuh. Zungzal i amah ning te a si komi kan Pathian kaa i a chuakmi zeizong vialte ser an sinak cu kan Pathian kaa i a chuakmi hi zungzal hmunmi ai thleng bal lomi si. Hi Hebru 13:8 Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning te si ko ti. Jesuh hi ai thleng bal lomi zungzal hmunmi kan Pathian kaa i chuakmi a bia hi zungzal a hmunmi ai thleng bal lomi. Cucu cu i naih hna si, cucu cu duh hna si, cucu cu uar hna si ka miphun pawl. Matthai 24 35, Mark 13 31, Luke 21 33. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Glory to God. Glory to God. Samuel kuat hnih a ngan pasarih 28 ah hin David nih zeitindah ti? Cucaah maw Bawipa Pathian, nangmah cu Pathian na si i na bia cu biatak an si ti. Kan Pathian kaa i a chuakmi biatak si. Jesuh nih Olive tlang a va kai lengmangmi, a va ngeihmi bia kha biatak an si. Cucu cu luatnak petu. Cucu thiannak petu. Tlangval nih zeitindah thian khawh lai? Pathian bia lawng hi thiannak si. Nungak nih zeitindah thian khawh lai? Pathian bia lawng hi thiannak si. Pastor nih zeitindah thian khawh lai? Pathian bia hi na thiannak, na luatnak, na damnak si. Pathian bia hi lak lengmang. Glory to God, glory to God. Salm 119 a ngan a ngan 11. Zeitindah tlangval nih hin thiang tein um khawh lai? Na nawl ngaihnak thawngin thiang tein a um lai. Ka lungthin a dih um in na rian ṭuan kha kaa zuam. Na nawlbia kha zulh loin ka um hna lo. Nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kai chia hna ti kha. David siangpahrang pa tlangval a si lo a thian khawhnak hi a nawlbia chung ai chia. Khattelei chim ahcun Pathian bia chung ai chia. Khattelei chim ahcun Pathian biatak a chung ai chia. Biatak hi na thiannak si, biatak hi na luatnak si. A hmaanmi chim, a hmaanmi tuah hi na luatnak, na thiannak, na rumnak, na thluachuahnak si ka miphun hna. Thil hmaan dirpi u, thil hmaan chim u. Jesuh na zultu kha Johan an 17 zawn ah zeidah thla campiak hna? Mu ka pa hi hna hi ka kaltak cang hna lai, cucaah na bia in thianter hna ti. Na thiannak hi nangmah le keimah kan si. Pathian rianṭuanmi hna nih Pathian bia pakhatnak kan chiah awk si. Kan chim tikah, kan rel tikah hmunhma ṭha tein la hna sih, caan la hna sih. Ka min si hoi na, ka evangelist hawi le hna phung na chim tikah caan ṭha tein la, na room ṭha tein tuah, innleng patlang sawsawh in kan chim hlah, motor chung sawsawh in kan chim hlah, na hmaipi lawng hmuh hna in kan chim hlah. Come on. Pathian bia na duh taktak maw? Zungzal nunnak a sang bikmi na chim tikah in ṭha tein kan chim. Na hnipuan hna zong ṭha tein kan hrukpiak. Cucu dawkaw biahmaan dir, biadik chim, Pathian biatak timi dirpi chim le kal cu si cu. Come on, please. Thiang Thlarau nih kan fianter han seh. Glory to God, glory to God. Johan ngan 8:32. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai ti biatak hi na luatnak si. Kan Pathian kai a chuakmi hi ceunak, nunnak petu, luatnak petu cu si. Korin kuat hnih 3:17. Bawipa Thlarau umnak hmun poah luatnak a um ti. Bawipa Thlarau in Korin ah a kan record piak. Kan Pathian kai a chuakmi umnak hmun poah luatnak a um. A fapa umnak hmun ah luatnak a um. Thiang Thlarau umnak ah luatnak a um. Johan 8:36. Fapa nih nan nih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Luatnak hladawh ka sa cang, thiannak hladawh ka sa cang. A ra laimi hmai kum 2026 ah rock in hihi luatnak kong ka ṭial. Johan 8:36, Johan 8:32 hrawnghrang, Korin kuat hnih 7:3. Bia tang nga zeizong vialte an um dih. Album pahnih ra laimi ke cu Bible title ka chiah dih hna, zeicah Pathian bia ka study nak tang i a rak chuakmi an si. Pathian bia ka sermon nak ding title a ka pekmi tang i sermon ka ṭial i a hlei vuang kha hla an hung chuak. Hla ka ṭial a hlei vuang kha sermon an hung chuak. Jesuh nih minung thong li thong nga rawl a dangh hna kha, danghmi hna a hlei hluat kha rel 12 a hlei. Glory to God, glory to God. Cucu kei kai fiangmi. Thil pakhat kan tuahmi cultivate, multiply tuah lengmang ahcun an i chap chin lengmang, a hlei vuang an um lengmang. A za bak in Pathian nih thluachuah kan pe lo. Hlei vuang an um. Cucu cu a biatak dirpi, thil hmaan dirpi, thil dik kalpinak ah um. Glory to God, glory to God. Salm 56 a hme 4. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. David siangpahrang chimmi chim lai cu ta. David siangpahrang zeidah ai bochan? A biakam, a nawlbia, a bia ti si tuni kan chim i a biatak si si. David siangpahrang zeidah ai bochan? Khatalei in thil dik a tuahmi, a chimmi ai bochan. Khani khan lam an hruai, khani khan a huhphenh. Minung menmen nih cun zeitindah in ka ti khawh la ti cu. Ka miphun hna, thil hmaan a dirpimi cozah nih an ti kho hna lo. Thil dik a kalpi hna i palik nih an ti kho hna lo. Law le bylaw nih a tei hna lo. Zeicah thil hmaan an tuah, thil dik an tuah. Cucu Salm ngan pakhat a hme pakhat pathum miṭhalo na khuakhannak ah Pathian a nihsawhmi hna sinah um lo, kal lo, chim lo, an khuakhannak a tel lo cu zei thil hmaan chim, thil hmaan a tuahmi sinah ṭhut ve, chim ve, luchuah ve. Cu ruang na zohmi biapi tuk, na ngeimi biapi tuk, na tonghmi biapi tuk, na hawikom le biapi tuk. Glory to God, glory to God. Salm 119 a hme 105. Na bia cu ka ke ca mei in ka lam ca ceunak an si ti. Na bia cu ka ke caah cun lawmhnak le thanuamnak an si ti. Jeremiah ngan 15 16 a bawmtu ah. Kan Pathian kai a chuakmi hi na lam le na mei inn cu an si. Zeitik ah dah na lam an si, zeitik ah dah na mei inn an si? Nizan te ah Thiang Thlarau nih a phi a ka pek ma te ka chiah i mi tampi nih kan Lai ni tampi nan sermon cang. Ka rak theih len ve. Kei a phi a ka pekmi cu zeidah ka pek? Pathian bia kan ceunak kan lam a si cu a tuah i tuah. Pathian bia cung i kal kan ol rih lai. Peter kha Jesuh bia cungah a kal i ti cungah a kal bak. Cucu Pathian bia David nih a chimmi Pathian bia ka lam caah mei in le ceunak si cu a tuah in ka tuah te a cungah ka kal te. Pawngkam aw aan kha mang loin ka theihmi bia cungah ka kal ti cu cucu Pathian bia na mei in na lam sinak cucu kei Thiang Thlarau nih a ka fianh ning. Thiang Thlarau nih hi pin ah in fianter chin na sermon phunphun hi he pehtlai in pe hna seh. In the name of Jesus. Amen. Amen. Cucaah Pathian bia hi a tuah in tuah law, a kal in i kalpi law, meditate tuah law, chun he zan he tuah law, an in luatter la, hnangamnak an in pek la. Glory to God, glory to God. Amos 8:11 in 13 tiang Pathian bia theihnak mangṭam a tlung te lai ti. Rawl si lo, ti si lo in ti. Pathian bia bak, Pathian biatak theihmi hi um te lai lo tinak. Cucu cu Thiang Thlarau nih kei a van ka hrilhfiahmi. Caan dongh i prophet hna an kal dih, evangelist hna an thi dih, ministry neimi an thi dih, ti pastor an thi dih i phungchimtu kan nei te la timi in evangelist pawl nih an kan cawnpiak tawn le ka theih bal ve. Cucu ka rak ruah ve. Nain tutan zarh ma ka van sar van Thiang Thlarau nih a ka chimhmi cu cucu a si lo ti. Pathian bia hmaan dirpinak mangṭam tlung te la. Pathian bia a dik i kalpi lonak mangṭam a tlung te la. Tam tuk a tlung cang i kan Laimi sinah pha te la ti kei a ka cawnpiak. Nungak hna nih va le an duh, va le ca tlangval an kawl. Biadik a dirpi a chimpimi hmuh ding hi an um te lo, nichuah nitlak ah an vai le an hmu te lo ti. Tlangval zong nih cu ṭhiam. Pa lawng si lo, nu zong lih nan chim ṭhiamṭhiam. Miṭhalo hna sin an na khaan. Zeidah na zoh, zeidah na tongh, zeidah na lu chuah. Nu hna tlangval hna nungak hna, Pathian bia zungzal a nungmi duh u, rel u, i nunpi u, tuah u. Hi mangṭam a tlung te lai hi nangmah kha dakaw mangṭam tlun lonak ding a bawmtu hna an si la cu. Biahmaan dirpi kan miphun ca, biadik chim na family ca, na Khrihfabu ca, na miphun ca. Hi mangṭam a zohkhenhtu hi nangmah si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Thluachuah kan pe chin lengmang seh. Johan kuat khat a ngan panga pasarih. Van ah tette pathum an um. Pa, Bia, Thiang Thlarau. Tuni kan chimmi Pathian kaa i chuakmi bia le a biatak kong kan chim. Zeidah an i pehtlai? Hi hna pathum rian a ṭuan ṭimi an si. Biahmaan an chim, biatak an dirpi, Thiang Thlarau le Pa le Bia. Johan a ngan pakhat a mi pakhat 14 kong bia kong na zoh ahcun kan Pathian kaa i a chuakmi cu amah Pathian a si. Cu bia cu ceunak nunnak pek minung ah khua hong sa ti. Cu translate kip ka zoh i ka zawn ah hin Pa le Thiang Thlarau le Fapa kaa dang ah blood and water zong le Mirang nih ti le thlarau i hrin ṭhannak Thiang Thlarau ka chim duhmi a hrin ṭhanmi nih dawh Thiang Thlarau cu kan co cu Jesuh Thlarau cu kan co cu Pa he Fapa he bia he hmunkhat i rian a ṭuan ṭimi cu hi hmunkhat i rian ṭuanmi tu nih kan chim i biatak an chim, biatak an dirpi, biatak an kalpi. Te cu cu ka pon duhmi kha. Kan Pathian kaa i chuakmi hi a Fapa Jesuh a si. Biathlam hleikuang an 13 ah hin ai eihmi puan cu thi ai neh dih. An auhnak a min cu Pathian bia ti a si ti. Ho kong dah chim hai Jesuh kong. Biathlam i Johan hmailei kong thil hmuhnak khi Revelation khi Jesuh he bia na ruahnak lawng te si. Jesuh kong tampi chim, 1 2 3 hrawng ke rel tikah le biathlam khi kei biatak tuk in ka focus lo. Hmailei kong si, kei hi pawl kha a ka pe lo, a ka focus ter lo. Jesuh ra ṭhan te nak lai hi ti pawl, Jesuh ra deng cang cu ni ra la ti chimmi pawl ke ka lei kha ka pe lo. Na te ka i biathlam ka lak duhmi cu kan Pathian kai a chuakmi kha a fapa a si. Thi ai nehmi a naunak cu Pathian bia si ti cu. Pathian bia cu zei? A fapa. Pathian bia cu zei? A biatak. Pathian bia cu zei? A dikmi, a hmaanmi. Jesuh i a hmaan a dikmi chimmi si. Johan a 14 hme 6. Keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si ti. Tu ka van chimmi kha. Pathian bia cu ho? Jesuh. Jesuh na lam le biatak le nunnak cu keimah ka si ti. Jesuh hi biatak a si. Jesuh nai nei ahcun luatnak, thiannak, daihnak an pek lai. Hi Jesuh na nei cang maw? Fapa neihchun te pekmi hi na ca a thi ka ca kan pek i zum. Cu na zumh tikah thlarau na nei i na neih ahcun zungzal nunnak na nei. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat khat a ngan 29 a hme 12 ah hin rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah sin a rami an si i na kut chungah ṭhawnnak le thazaang an um te. Nangmah nih zeizong vialte na uk dih. Mi mi nganter khawhnak, thazaang pek khawhnak na kut chungah um ti. Zeidah chim duhmi? Pathian biatak hmaan i dirpi, chimpi, thil man na tuah ahcun aw rumnak nih an dawi la, minthannak nih an dawi la. Kan Pathian kut chungah ummi si. Zeidah dah mit? Pathian biatak, Pathian bia. Cucu cu zei? A hmaanmi dirpi, a hmaanmi chim, a hmaanmi i nunpi. Cu na tuah ahcun aw, tuan ah ka chim cang kha. Pathian a bia lomi hna cucu dawh an tuah i a hmaanmi an dirpi, Pathian biatak timi cu dawh an chim i an dir i mirum minthang an chuah dih ko cu. Zeicah rumnak, upatnak, minthannak cu kan Pathian kut ah ummi si. Mah cu dinfelnak na kal tikah minthannak, rumnak nih an dawi la. Tangka nangmah kawl hau lo, tangka nih an dawi la. Minthannak nangmah kawl hau lo, minthannak nih an dawi la. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Isaiah 40:28. Nan hngal lo maw, nan thei lo maw? Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si. Zeitik hmanh ah a ba bal lo i a thazaang a tlung bal lo. Ahohmanh nih an lungthin kha an hngal bal lo. A ba bal lomi Pathian, a thazaang a der bal lomi Pathian, zungzal a hmunmi Pathian, zeizong vialte uktu Pathian, a sertu Pathian cu zei? Kan Pathian kaa i a chuakmi a bia le a biatak. Cu biatak cu nei law, cu bia cu nunpi ipi law, na ba la lo, na thazaang tlung bal la lo. Cu bia he cun kei kum hra kal cang i tu hi lufah caan ka nei lo, pafah caan ka nei lo, zawt caan ka nei lo, harsatnak ton caan ka nei lo. Zeicah a ba bal lomi Pathian he ka kal, a bia he a thazaang a der bal lomi he ka kal, zungzal a hmunmi he ka kal, ai thleng bal lomi he ka kal. Zeitik hmanh ah ka rum i Bible study caan le amah thangṭhat caan le rawl caan hi president an i thleng zongah keimah ning tein kal. Kawlram an kah hna zongah keimah ning tein ka kal. Israel an kah zongah zeitik hmanh ah ka tlolh bal lo. Zeicah kan Pathian bia hi a ba bal lo, a thazaang a der bal lomi si, ai thleng bal lomi si. Glory to God, glory to God, Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Oh, a ṭha tuk hringhran. Cucu dawh thil hmaan dirpi kalpi chim cu si cu. Zei bantuk caan hmanh ah Pathian in an auhnak te kha tlolh hlah. Khate kha tuah. Cu nih cun minthannak, rumnak nih an dawi la. Tangka nih an dawi la. Glory to God. Salm 138 a hme pahnih. Nangmah le na nawlbia cu a sang bik an si kha na langhter ti kha kan Pathian kai chuakmi a sang bikmi si. Kan Pathian bia hi nawl a ngei bikmi si. Amah bia in zeizong vialte a ser hna caah hi vawlei chung na hmuhmi vialte cu bia tang ah cun an um dih. A biatak hi a sang bikmi si. Thil hmaan tuah hi an sang bik. Thil dik chim hi a lian an ngan bik. Na thil hmaan tuahmi le na thil chim chimmi le na thil lungthiannak le na ngaihthiamnak nih hin lam an hruai la, tangka nih an dawi la, minthannak an dawi la. Glory to God, glory to God. A dang kar kal rih lai. Oh, glory to God, glory to God ka hi ka donghnak pre ending ah ka hi ka rak hman lai. Jesuh le Pilat bia na ruahnak Pilat nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti Jesuh nih a phi a pe lo. Oh, glory to God kan i lawm tuk. Kannih cu Jesuh nih a phi a pek lomi kha atu a Thiang Thlarau nih a phi a kan pek.